zawn zawn ai ni law law nga ai. Nkau mi Karai Kasang hpe mung kam ai, mauhpa namik kumla galaw chye ai, bedin sara tsawn ai ni hpe mung kam ai. Nkau mi Karai Kasang hpe n kam ai, tinang hpaji hta shamyet shanat ai, tinang n-gun atsam hta shamyet shanat ai, tinang lu su nga mai ai, tinang arawng sadang, tinang jinghku jingyu n-gun hta shamyet shanat ai. Grau na gaw, dai ni na prat hta gaw, anhte AI ngu ai, masha abawnu hta grau byin ai zawn zawn re ai, zawn zawn re ai grai law ai, lata la na, shamyet shatat na matu lata la na zawn zawn re ai ni grai nga ai kaw na, Karai Kasang hta sha, dai kaw sha, dai ni anhte kamhpa ai ni gaw, shamyet shanat na aten rai nga ai, ngu hpe kalang bai shadum yu ai lam rai nga ai. Dai lam hpe Yawshu mung, ya Israel myu sha ni hpe shadum nga, myit tsun ai hte maren shi a hpang shadum na num htet ga re. Lai wa sai ten na Israel myu sha ni hpe woi awn ai, amyu sha ningbaw ningla ni mung rawng na re dai gaw. Hkaleb ni mung rawng na re, hkinjawng ni mung rawng ai. Dai hte maren New Blood ngu ai i, ndai myuzet tit ni mung dai gaw rawng na re. Shanhte hpe htet dat ai, nanhte matut na asak hkrung hkawm sa mat wa ai lam hta, shamyet shanat na zawn zawn re ai lam ni law law gaw mu na re. Rai timung, Karai Kasang hpe sha shamyet shanat nga mu, dai rai nga. Dai majaw, ya Yawshu laika daw kaba 23, daw kaji 2, 3 hpe hti dat ai shaloi, Yawshu tsun ai ga hpe mu lu. Hpa tsun ai i nga, ngai hti dan na ga. Ngai gaw da aprat kaba ai hte dingla ni ai, da. Si na hkyen sai ngu hpe tsun ai ga rai nga. Nanhte a Karai Kasang Yehowa nanhte a matu ndai amyu masha ni yawng hte hta galaw ai lam magup hpe nanhte hkum nan chye myit dai. Karai Kasang lai wa sai aten hta, ya aten hta, nanhte a matu, gara zawn e chyeju ni mahkra hpe galaw da ya ai, galaw lai wa sai ngu gaw, nanhte chye sai. Dai tsun ai, nanhte hpang maga majan gasat ya ai gaw da, nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga ai, da. Yawshu na hpang jahtum na num htet ga, Karai Kasang a lam hpe tsun nga. Yawshu, shi a hpang jahtum na aten hta, "E, Israel myu sha ni e, nanhte hpe Hkanan kata de woi awn wa gaw ngai rai nga ai. Hpyen woi gasat ai mung ngai rai nga ai. Hkanan lamu ga woi garan ai mung ngai rai nga ai," ngu ai, shi a lam n tsun ai. Shi a lam n tsun ai, shi hpa tsun ai, Karai Kasang a lam hpe tsun ai, Karai Kasang a lam hpe tsun ai. Dai ni, anhte kamsham ai ni, grau nna Karai Kasang ra sharawng ai ningbaw ningla ngu dai rai sai. Kalang kalang anhte n dum shami, Karai Kasang a lam hpe shakawn ai zawn zawn re na, tinang gade shakut ai, tinang gade galaw ai, ngu ai lam hpe shakawng chye. Ya Yawshu hpang jahtum na aten, matut na shaga na ahkaw ahkang n nga sai, shi a lam n shaga ai da, Karai Kasang a lam hpe shakawn ai da, Karai Kasang a lam hpe shakawn ai. Matut na hti mat wa shaloi, Israela amyu sha ni hpe Yawshu shadum jahprang ai kaw na, ndai bat hta gaw lam masum hpe madung hku na garan kachyan yu. Dai mungga hpe na yang, a, shara dai mungga dingsa she rai nga ai, ngu nna shadu chye ai. Mungga dingsa n rai nga ai, hpa majaw anhte dingsa na ga ai zawn zawn re law, ngu na anhte shadu ai rai yang, ya dai ni garan kachyan na ndai lam masum hpe Mawshe, Yawshu, Israela ningbaw ningla ni, shanhte a hpang jahtum na aten hta galoi mung Israel myu sha ni hpe shadum ai ga rai nga, shadum ai ga re. Hpa majaw lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang bai shadum ai rai. Ahkyak ai majaw re. Ahkyak ai majaw re. Dai majaw, anhte dai ni asak hkrung hkawm sa wa ai lam hta, ndai lam masum gaw hpa rai ta? Ya anhte galoi mung na ga ai lam re, galoi mung na ga ai lam re. Nambat langai gaw hpa rai ta? Yawshu Israel myu sha ni hpe tsun ai. Nambat langai, Karai Kasang a ga hkan nang nga mu. Anhte galoi mung na ga, Karai Kasang a ga hpe madat mara mu, Chyum laika hti mu. Israel myu sha ni e, nanhte matut na asak hkrung na re, shawng lam mahkra hta Karai Kasang a ga hkan nang nga mu. Daw kaba 23 daw kaji 6 kaw dai hku ga ai. Dai re ai majaw da, nanhte myit nden shaja nna, Mawshe a laika hta ka da mada hte maren da, pai de hkra de nyit ai sha, hkan nang nga mu. Hkan nang nga mu ngu ai gaw, anhte a matu nau, galoi mung na ga taw ai lam re. Nau n laklai, laklai ai lam gaw hpa rai ta ya, hpa rai ta nga ndai jum taw gaw, hkan nang lu na matu da, pai hkra n yit na matu, nanhte hpa byin ai, myit nden shaja nga mu. Lachyum gaw hpa rai ta, hkan nang na matu, myit nden rawng ra. Myit nden n rawng ai masha, Karai Kasang a ga hpe hkan nang na matu, n mai byin ai ngu hpe tsun ai ga rai nga. Dai ni anhte malawng, Karai Kasang a ga hpe hkan nang ai ngu shaloi, loi loi shadu chye. Yawshu shadum nga Israel myu sha ni e n loi ai yaw, Karai Kasang a ga hpe hkan nang na matu, nanhte myit nden, gwi ai myit masin, nanhte rawng ra ai. Dai re. Karai Kasang a ga hpe hkan nang na matu anhte yawng chye, anhte n dum ai gaw, anhte kaw myit nden rawng ra ai ngu hpe, dai ni anhte kamsham ai ni, n dum shami rai chye. Ya ndai Hkanan hkrun lam hta mung, Chyum laika kaw yu shaloi, Israel myu sha ni hpe woi awn ai jaw ai Karai Kasang re, Hkanan lamu ga hpe jaw ai, jaw ai Karai Kasang rai nga, majan woi gasat ai Chyum laika kaw tsun ai Karai Kasang rai nga ai da. Hpyen ni hpe shaden kau ai, jahprawng kau ai mahkra mung, Karai Kasang re da, jaw ai. Rai timung, rai timung, Israel myu sha ni nan n shang lawm ai sha, Karai Kasang ndai amu langai mi hpe mung shabyin na n re ai, ngu hpe anhte dum ra. Ya Yawshu a lakhtak hta Hkanan de shang sai, zing sai, lamu ga hpe garan nna Israel myu sha ni hkring sa nga sai da, hpa majaw rai. Karai Kasang ga sadi nga ai hte maren, Karai Kasang hpe hkan sa hkan nang lu ai, myit nden shaja ai lam, Israel myu sha ni kaw rawng ai majaw re. Dai majaw anhte Chyum laika hta htaw, Mawshe a prat wa na ya Yawshu ahkying ten du hkra, galoi mung Israel myu sha ni hpe shadum nga ai. Israel myu sha ni e, nanhte hkum hkrit, hkum tsang, myit nden shaja nga mu, myit nden shaja nga mu. Myit nden n rawng ai sha, Hkanan kata de hpyen ni hpe shang gasat na matu n mai byin ai. Myit nden n rawng ai masha, majan shang na matu n mai byin ai. Ya, Israel myu sha ni, Hkanan hpe lu zing la ai gaw, Karai Kasang a ga sadi nga ai jaw ai. Ndai ga sadi ngu ai chyeju hpe dik wa lu na matu, myit ndai shaja nna shanhte nan shang lawm ai majaw re, ngu hpe mu lu. Dai gaw anhte hpa lu sharin la i? Dai ni anhte Karai Kasang ga hpe hkan nang ai ngu, n-gup n-ga kaw na tsun ai loi. Grai loi. Rai timung ya, ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, ndai Chyum daw hpe yu ai shaloi, Myen hku nga yang, နာခံဖို့ရန်အတွက် ပေးဆက်ရဲတဲ့ သတ္တိရှိဖို့ လိုတယ်။ Dai re, saknawng gwi ai myit masin n rawng ai masha, Karai Kasang a ga hpe hkan sa hkan nang lu ai ngu gaw n mai byin ai. Dai re. Ya Chyum laika gaw, anhte yawng chye, Shadrak, Meshak, Abednego ngu ai masha ni, Nebukadneza ga hpe ningle nna, anhte gaw Karai Kasang hpe sha kam ai re, Karai Kasang a ga sha madat na re, ngu ai sakse hpe madun na matu, wan bang nta, jahkrat bang ai hpe hkam gwi ai, shanhte asak hpe ap nawng gwi ai myit masin rawng ai. Ndai myit masin n rawng ai sha, Karai Kasang a ga hpe hkan nang ai ngu ai sakse hpe dai ni lu madun na n re ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai majaw dai ni hpa tsun ai? E, kaja wa na anhte hpe wan bang nta, awn bang kata de kabai jahkrat nna da, Karai Kasang n hkye rai timung, na hpra hpe gaw anhte n lu naw ai. Chyum laika da anhte matut hti mat wa shaloi mung, Madu Yesu tsun nga ai. Shi kawa ga hpe da, shi asak nawng kau ai ahkying ten du hkra, madat mara ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hkan sa hkan nang ai ngu gaw, loi loi hte mai byin ai lam n re ai. Nawng kau ra ai lam ni, tinang tinggyeng nawng ra na ni, tinang galaw mayu ai ngu ai myit hpe Karai Kasang gaw ap kau na i? Tinang n-gun n-tsam hte n mai jahkring ai, tinang n kaja ai arawn alai ni hpe tawn kau da ra na i? Nawng kau ra ai lam ni nga ai. Kasa Pawlu, sape ni, myihtoi ni, mahkra asak hkrung lam hta, Karai Kasang tsun yang tsun ai hte maren asak hkrung na matu, shanhte a asak prat, shanhte a ahkying ten mahkra hpe nawng kau ra ai, nawng gwi ai myit masin rawng ai ni re, ngu hpe mu lu. Dai ni anhte kamsham ai ni, Karai Kasang a chyeju gaw anhte lu mayu ai. Gara hku lu mayu ai, loi loi lu mayu ai. Loi loi lu mayu ai majaw, loi ai mungga sha kam madat ai. Hkan sa hkan nang ra ai, ap nawng gwi ra ai ngu ai mungga ni nau n kam madat ai, hpa majaw n kam galaw ai. Marawn u, hpyi u, lu na re, jahkrat ya na re, dai zawn ni mungga hte she. Ya Yawshu tsun nga, hkan nang na matu myit nden shaja u. Grai ahkyak ai lam re. Dai ni Karai Kasang a chyeju ngu ai gaw manu dan ai. Gara hte mung n mai shingdaw ai, masha e n mai galaw ai, masha e n mai jaw ai chyeju re. Dai majaw dai chyeju hpe lu la na matu, Karai Kasang a ga hpe hkan nang ra, hkan nang lu na matu, anhte gara zawn re lam hpe anhte sak nawng ra ai kun, ngu ai. Sakat ye raw tati ra ai, ngu hpe mu lu. Nambat langai, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, ba jahku mungga madat ai, nta gaw Chyum laika hti na re, YouTube hkan e mung mungga law law madat na re, Karai Kasang a mungga hpe hkan nang na matu rai nga ai, madat kau na sha n re. Hkan nang na matu, anhte nawku hpung masha ni, anhte hpa sak nawng kau ra na kun? Anhte a myit masin hpe anhte shajin ra. Nambat lahkawng, hpa rai ta? Israel myu sha ni, nanhte makam hta n mai kayau ai. Anhte Michigan nawku hpung masha ni galoi mung na ga ai rai nga, galoi mung tsun ai i ya, Yawshu laika matut manoi sharin mat wa ai lam hta, dai lam hpe, daw kaba 23 daw kaji 7 kaw na 8 hta dai hku tsun ai. Nanhte hta naw ngam nga ai ndai amyu ni hte da n kanawn, shanhte a hpara amying n gang, de a amying hte n dagam, shanhte hpe n jaw n jau, n naw n ku ai sha da, dai ni du hkra hkan nga manit dai zawn, nanhte a Karai Kasang Yehowa hta shamyet shanat nga mu. Israel myu sha ni, Egutu mung gaw shaning 40 ning jan, 400 ning jan nga lai wa sai re majaw, Israel Egutu kaw nga ai kaga nat hpara ni hpe daw jau ai, htung lai lai ni mahkra mung shanhte hta kap wa, shanhte a bawnu hta rawng nga, shanhte a htunghking arawn alai hku na kap wa. Ya matut na Hkanan de shang yang mung, Hkanan kaw na lamu ga mahkra hpe lu zing kau nga timung, Hkanan masha ni kaw ngam nga. Dai masha ni kaw kaga makam ni law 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 nga. Yawshu dai hpe tsang ai, hpa hpe tsang ai, nanhte hkum kayau yaw, hkum kayau yaw. Kayau yang, makam kayau yang, hpa byin na rai? Mat wa na re da. Chyum laika gaw Karai Kasang pawt na re da. Karai Kasang pawt ai lam nanhte kaw du na re, nga tsun ai. Dai ni anhte kamsham ai ni, anhte tinang hpa hpe kam ai ngu ai hpe chye na ahkyak ai. Masha ni hpa hpe kam ai ngu ai lam hpe anhte grau na myit shang sha. Tinang hpa hpe kam ai ngu hpe anhte nau n chye. Dai majaw Yawshu shadum nga, nang hpa hpe kam ai ngu ai hpe nang asan sha chye ra. Dai rai yang she, Kaga kaw na makam ni gaw ngai hte n bung nga a hka, ngu ai hpe nang chye ginhka na re, chye ginhka na re. Mayat tsun sai, dai ni anhte mungkan ga ntsa asak hkrung ai ten hta, grau na zawn zawn re ni law law nga, num zawn zawn, la zawn zawn, shawng de sa ai zawn zawn, hpang de sa ai zawn zawn, jaw ai zawn zawn, shut ai zawn zawn, kam na zawn zawn, n kam na zawn zawn, zawn zawn re ni law law nga, dai hte maren sha re. Ya dai ni anhte Facebook ntsa, gara shiga gaw ajet mare, n jet mare, anhte n chye ginhka mat sai, nkau mi. I grau na gaw asak kaba ni. Nye nu kalang kalang Facebook yu kalang kalang tsun ai masha ni fake galaw da hpang mung shi kaja shadu ai. Nkau mi n chye ginhka mat sai, zawn zawn re nga gaw. Dai ni makam hta mung zawn zawn re ni law law nga. Dai gaw anhte n sa achya na, n sa kayau na ahkyak ai. Ya na Facebook ntsa gaw mu ai, i, machana manau wang gaw, i, hpa galaw na law nga. Sa ai mung anhte masha ni sha rai nga. Ya dai ni anhte chya hpyan ngu ga hkyit tsa i. Dai ni anhte dai ya, Myen mung kata byin taw nga ai lam ni mahkra gaw makam chya hpyan rai nga. Kadai n rim ai, tara shang chya hpyan re. Dai ni anhte makam chya hpyan galaw sha ai ni hpang de, n sa achya lawm na matu, n sa lawm na matu. Ya Yawshu, Israel myu sha ni hpe sadi jaw taw nga ai zawn, anhte a prat hta mung grai sadi ra ai aten re. Nanhte ndai zawn zawn re kaw kayau na yang, nanhte mat na ra ai da. Dai majaw Yawshu gaw Israel myu sha ni hpe hpa tsun ai, nanhte Karai Kasang hpe tsawra na matu da, grai sadi nga u da. Grai sadi nga u. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. N sadi ai sha da, nanhte loi mi sha htak mat wa ai, htak mat wa nna da, ndai Hkanan amyu ni hte nanhte makyit mahkai nna, num la num ya rai nna, shanhte hte kanawn mazum myit jang gaw, Karai Kasang a pawt ai lam, nanhte kaw du nna, nanhte a man kaw na hpyen ni hpe Karai Kasang gaw galoi mung shaden kau ya sa na n re ai. Chyum laika gaw asan ja tsun ai. Htak mat wa ai lam, law law n shut ra, loi mi sha da, loi mi sha. Yet ngai tsun ai, dai ni anhte Karai Kasang hpan da ngu hpe mung kam ai. Masha e lu galaw ai ngu hpe mung, kachyi mi kam ai. Ndai kachyi mi sha makam ngu kayau sai kaw na gaw, htaw shut ai lam hte rai wa ai. Karai Kasang a pawt ai lam nanhte kaw du na re da, law law n shut ra, loi mi sha. Tsun yu ga gaw, kachyi mung hkum kayau, Israel myu sha ni asan sha nga u. Mayat tsun sai, Mawshe laika ya Yawshu shadum ai nga re majaw, ga shaka ningnan n nga shi dai aten hta. Taw myihtoi laika ni n nga shi. Mawshe ka ai laika bu manga sha nawk nga. Ndai manga gaw hkan tsun ai hte maren, hkan sa hkan nang u. Shinggan kaw na makam langai mung hkum kayau shang wa. Myen ga hku nga yang, tan tan li ni ba, shin shin li ni ba, dai re. မနေရင် ဘာဖြစ်မလဲ၊ မနေရင် ပျောက်လိမ့်မယ်။ Nambat lahkawng, makam hta hkum kayau. Nambat masum, hpang jahtum gaw sadi jaw ai lam rai nga. Daw kaba 23 daw kaji 15 tsun ai. Yehowa tsun da ai ga, nanhte madat ai rai yang, chyeju lam shagu nanhte hta hpring wa na re. Karai Kasang a ga hpe madat jang, chyeju hpring na, Israel myu sha ni, Madu tsun ai daw kaba 23 daw kaji 16 npu gaw, Karai Kasang a ga shaka tawt lai nna da, hpara shaje jaw jau ai rai yang da, Karai Kasang jaw da ai mungdan kaw na nanhte hpe, nanhte ndai kaw htum mat na ra ai. Madat jang chyeju lu na, n madat jang chyeju n lu ai dingnye lu na, dai rai nga. Israel myu sha ni matut na sadi u. Lai wa sai aten, Israel myu sha ni ga madat na chyeju lu ai re i shara san na lam nga. N rai nga, hpa majaw chyeju lu ai. Shanhte hpe woi awn ai ningbaw ningla ni, Karai Kasang a ga hpe madat nna woi awn ai a marang e, ndai chyeju Israel myu sha ni gaw hkan nang ai. Ya ningbaw rai nga ai Yawshu si na hkyen sai. Shi si mat ai hte dai chyeju htum mat ai ngu hpe n kam byin ai. Dai majaw Israel myu sha ni hpe tsun nga, nanhte matut na Karai Kasang a chyeju hpring na matu gaw, Karai Kasang a ga hpe matut na madat mara ra ai. Nanhte madat mara ai rai yang gaw, nanhte a nji nwa ni hpe Karai Kasang jaw ai chyeju, nanhte a ningbaw ningla ni a marang e hkam la lu ai chyeju gaw, di mat na ra ai, htum mat na ra ai. Nanhte matut na madat mara ra ai. Dai re. Ya dai ni, i, anhte a sak hkrung lam hta, i, dai gaw dung nga ai ni mahkra, anhte kanu kawa ni a chyeju, i, lu ai ni rai ga, lu ai ni re. Rai timung, ndai kanu kawa ni hpe Karai Kasang kanu kawa ni a makam hta kangka ai marang e lu ai chyeju, anhte a ban hta, anhte hkam la lu ai chyeju matut na lui nga na matu, matut nga na matu, anhte nan mung matut na Karai Kasang a ga hpe madat mara ra ai. Ya anhte madat mara rai yang, Karai Kasang a chyeju htum mat na ra. Dai hte maren sha rai, anhte a kashu kasha ni lakhtak du hkra, anhte hkam la lu ai zawn re, Karai Kasang a chyeju, shanhte hpe matut na hkam sha shangun mayu yang mung, dai anhte a kashu kasha ni Karai Kasang a ga hpe pai hkra n yit ai sha madat na matu, anhte matut na sharin shaga ra ai. Israel myu sha ni matsing dau, madat jang lu na, madat jang n lu ai. Asan sha re. I dai ni, anhte chyeju ngu ai shaloi, anhte gaw dung nga ni myit na re a. Sai, anhte gaw Madu Yesu hpe kam ai ni she rai sai gaw, Karai Kasang a ga hpe lu madat na chyeju lu ai wa n re me, ngu nna anhte i myit na lam nga. Ndai gaw chyeju ngu lahkawng nga, Karai Kasang jaw ai chyeju. Ngai galoi mung tsun tsun. Langai gaw unconditional blessing. Masha hte n seng ai. Karai Kasang shi jaw mayu na jaw ai chyeju re, prat tup grin ai. Masha n grin ting chyeju grin ai. Nambat lahkawng gaw hpa chyeju, conditional blessing. Masha hta seng ai. Mayat tsun ai. Madat jang lu na, madat jang n lu ai. Unconditional blessing ngu hpa rai ta? Karai Kasang Abraham hpe jaw ai chyeju. Nanhte amyu kaba tai na re, lamu ga madu tai na re. Israel myu sha ni, Karai Kasang a ga hpe madat ai baw ja ai ahkyak n re. Karai Kasang a ga sadi gaw Israel myu sha ni a kaja ai n kaja ai gaw mahta na jaw ai chyeju n rai nga. Ndai chyeju n re majaw, prat tup dai chyeju gaw grin ai. Rai timung, conditional blessing. Hkanan kaw lu madu na matu, Hkanan kaw madu na nga mu nga mai rawt jat galu kaba wa na matu gaw, ndai mungdan kaw nga ai Israel myu sha ni, madat hkam la ya she lu ai chyeju re, conditional blessing. Nanhte madat jang lu na, madat jang dingnye katut na. Israel myu sha ni a labau, anhte matut na hkaja mat wa ai lam hta, anhte mu na re. Israel myu sha ni Karai Kasang a ga hpe madat ai, lu ai lamu ga hkalut kau ai, lamu ga madu kaw na htaw, Babylon de mayam yam ra. Ndai gaw conditional blessing rai nga. Ga madat jang, poi mat wa na. Ga madat jang, Karai Kasang bai woi la. Dai re. Dai re. Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang jaw ta ai. N wai n mat ai sali wunli nga chyalu re. Rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, anhte hkan sa hkan nang na lu ai chyeju ni mung, anhte kaw madung ai, anhte shakut shaja ra ai, hkan sa hkan nang na lu ai chyeju ni mung nga nga ai. Dai majaw Galati laika daw kaba 3:29 hpe tsun e na hpung dim yu ai. Hpa tsun ai i nga ya, dai ni anhte kamsham ai ni, ya nanhte da Hkristu hte seng nga myit jang gaw da, ya dai ni anhte mahkra gaw Hkristu hte seng ai ni rai nga. Abraham hte mung n seng ai, Isak hte mung n seng ai, Mawshe hte mung n seng ai, ga shaka ningnan let n seng ai, ngu ga, Chyum laika hpa tsun ai. Ya nanhte gaw da Hkristu hte seng nga myit jang gaw da, nanhte Abraham a aru arat rai nga myit dai hte. Sai hku na n seng ai. Rai nna, Hkristu a marang e anhte wenyi hku na seng ai ni re da, dai ga ndat nga ai hte maren da, sali wunli hkam la ai ni rai nga myit dai. Abraham, Isak, Yaku, ningbaw ningla ni hpe Karai Kasang matsun ai ga, dai ni anhte kaw mung, anhte hte mung seng nga ai. Dai re. Dai majaw, Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 8 kaw na 10 hta tsun ai. Lamu a lahta tang hta, lamu a npu ga ntsa, ga npu hka hpungtang hta rawng ai baw a hkrang hte bung ai sumla, nang hta, na a matu hkum galaw hkum shachyaw e, dai hpe hkum naw hkum ku, hkum jaw hkum jau e. Mungkan ga kaw na masha e bawnu hte gin shalat ta ai lam langai hpe mung na a matu, nawku na matu hkum galaw, dai gaw dai hku matut na tsun ai. Kaning rai nme law, da, ngai na a Karai Kasang Yehowa gaw, da, n su n nawn loi ai Karai Kasang rai nga nngai rai nna, ngai hpe n dawng n yawt ai ni amyu lakung hpe gaw, da, kawa ni a yubak kasha ni hta prat masum prat mali du hkra jaw nga nngai. Kanu kawa ni n madat ai, dingnye katut ai, tinang a prat hta mung, Karai Kasang a ga hpe n kaw n law re yang gaw, dai dingnye matut na re da. Rai timung, hpa tsun ai, ngai hpe tsawra nna ngai hkang da ai ga matsun, hkan nang ai ni hpe gaw, da, lamun 100 prat du hkra matsan dum ai hku a galaw nga na nngai, da. Rai timung, da, gara zawn re dingnye ni anhte a kaji kawa, kanu kawa prat hta nga timung, tinang a prat hta Karai Kasang a ga hpe hkan galaw ai rai yang, lamun 100 law htam ai chyeju Karai Kasang jaw na re. Dai ni anhte nawku hpung masha ni madat mara ai hte Karai Kasang a chyeju kumhpa hpe hkam la lu ai ni tai sa wa ga, ngu dai ram mi hte daw kaba 20